Malawi Brief. Yambe John Bwanji program yathu ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli ndine 1 DJ Ron Munyanani pompano pa radio lomwe komanso mosakutayira nthawi yanga ndimafuna ndikukumbuseni kuti nthawi ya 8 o'clock ku chigawo cha kumadzulo tikhala ndi program imene takupasani mutionena kuti kodi mukuona bwanji chipani cha DPP amene akuyendesa boma lero kodi akupanga zofuna za Malawi kapena ayi. Tipaseni nkhawa zanu pano pa radio lomwe. Ngati ayamba bwino kulamulira dziko la Malawi inu mubwere poyera muyankhule. Ngati sakuchita bwino musaope ndi ufulu wanu ni maganizo anu, muperekenso maganizo anu. Rodi ne Munyanane pompano pa radio lomwe. Mutiimbire phone pa nambala iyi 0717 475350. Mukangotero muyankhula ndine Munyanane Rodi ne pa radio lomwe koma nthawi yake ikhale 8 o'clock chigawo cha madzulo lero pompano lero pachiwiri. Nkhani yaikulu imene ndabweresa pano ikuchokera ku MRA. Ndikufuna ndizuzule a MRA pajefa Munyanane timabwera pano ndikuzuzula zinthu zina zikamachitika mopanda dongosolo ifa Munyanane sizimatisangalatsa ndiye timabwera pano ndikuzuzula. Sitimangozuzulaso zopusa ndi zina zili zonsezo yayi koma timaona kuti ichi tikuyenera kuti nafenso tilowererepo. Kuli nkhani kunjaku ifeyo atola nkhani kuno ku radio lomwe titathamanga pa ground tapeza kuti amenewa abungwe limene la MRA bungwe limene lili la boma akuti likufuna litenge a master security, akufuna atenge company ya master security kuti akuti ati likhale alonda liziyenda nawo akamatolera ndalama. Ndiye ife titakhala pansi titaunguza titayang'ana nkhani taona kuti no tikuyenera kuti ifa Munyanane pamene panso tilowepo. Ndiye mutilole sopano tiyambe kuyigadabula nkhani tiyitambasule bwino nkhani. MRA ikuti kufuna itenge master security ndicho linga choti akamatolera misonkho azenda nawo. Ndimafuna ndifunsefunso kubomako kunena kuti kodi apolisi ali kuti. Kodi apolisi simungayitenge polisi yathu ndikutenga amene wandikumayenda nawo. Ndi chifukwa chani mwanena kuti mufuna mukatenge master security kuti iziyenda ndi inuyo. Apolisi ali kuti akupanga chani? Kodi inuyo a MRA mukuopa chani pamene mukufuna inu kuti mukatenge master security iziyenda ndi inuyo? Tikayang'ana company imene aini wake a master security ndi nduna iyi imene machedwa Alfred Gangata. Chachitika ndi chani kuti mukatenge master security, mukatenge master security ikhale alonda aku bungwe limeneli la MRA? Ndiye mafuna ndinene pano kuti musamatenga Amalawi nkumatenga Amalawi nkumakhala ngati ziboliboli. Amalawi nchitidwe umene usamakondwa nawo ngakhale ulo pang'ono. Mwayang'ane aja MCP aja amapangaso zinthu ngati zimene mukufuna kuti muyambe lero inuyo amene mukuyendesa lero boma. Kumatenga makontrakiti ndi kumapangirana okhaokha. Ndi chifukwa chani mukutenga master security kuti izikayang'anira kumeneko? Ndalama phamwe zimene mufuna kuti muzipereka ku master security nkumalipira inu a MRA. Bwanji ndalama zimene zomutenge mupase unduna oona za malimidwe. Mwatenge a master security wa mwapase ndalama zimenezi alime mamega farm ang'ono, mamega farm akulu osati ang'ono. Bwanji kutenga ndalama zimenezi ndi kuwapasa master security kuti akalime mamega farm aja amene ajawo alime chimanga chawo. Ndiye master security itenge alonda achiwa izikalondera chimangacho chifukwa kuli anthu ena oti amatha kuba. Anzawo akamachita zabwino kuli anthu ena ake antima waufiti ofuna kuti azikaba chimanga. A master security watenge anyamatawo akalembe ntchito kumeneko azikayang'anira chimangacho chizapindulira Malawi. Ife twa Munyanane tikutero pano pa radio lomwe. Kusiyana ndi kutenga master security kuti izikayang'anira MRA. Apolisi ali kuti
bwanji mutenge department ya polisi inake izikayang'anira MRA iziyenda ndino a MRA koma master security wa mwapase ndalama zoti iwo akasegule minda ya mamega farm akuluakulu azikalima chimanga kumeneko. Chimanga chimenechi a master security akalima chimanga chimenechi agulisane ndi aboma aja chitembenuzo chimanga chimenechi chipindulire Malawi amene ali kunchisi, Malawi amene ali kumpoto, Malawi amene ali chigawo chapakati, Malawi amene ali chigawo chakumwera, Malawi amene ali chigawo chakummawa. Ifeto pano pa radio lomwe amunyanane tikutero kusiyana ndi kunena kuti ndalama za nkhani muzionongera anthu onena kuti anthu adapindula kale, chifukwa tikayang'ana kampani ja idalipo kuchokera kale. Izi zimene mukupanga apa zinuyo aboma ndimafuna ndikuuze kunena kuti izi ndizopindulira munthu mmodzi ndi kampani yake ndi anyamata ake. Palibenso Malawi inalesa amene angapindule ndalama zimene zingachoke kuboma ndikumalipira kampani ya master security. Ndiye ndimafuna ndinene pano kunena kuti a master security chiganizo chimene mwapanga ino a MRA chimene chimusachipitirize yayi. Ndiye ife mukamabwera pano ndi maganizo opepera ngati amene wa ife tizibwera pano ndi kukuzuzulani. Tikuzuwa kunena kuti kubomaku mukufuna muzipanga zinthu zina zake zonena kuti ziononge bomali. Ndiye famunyanane tili pano ndi kuzuzula nchitidwe ngati umenewu kunena kuti a master security mwapasi china chake choti azikapanga. Kuli zambiri zofuna kuti Malawi muno mutukuke. Koma zoti mutenge master security izikayang'anira MRA ya polisi alipo, izi sizoona akuluakulu, sizoona yayi. Tinene chilungamo pano, izi sizoona izi. Chifukwa nkhani yatipeza pa tebulo lathu ife taziona kuti izi sizoyenera. Ndipo ndimafuna ndimuze Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti izi muzingoononga nazo ndalama izi. Nkwabwino mutenge ndalama zimene zimufuna kuti muzilipira anyamata a master security, nkwatenga nkukhala azilonda anu, komanso pali kampani ina imenenso sindiyichola pano ya imenenso yalowa kumene koko. Ndiye mafuna tinene pano kuti izi zipindulira agangata ndi anyamata awo, sizipindulira Amalawi. Ndalama zimenezi zizingoonongeka kupita kwa anduna amene wawa. Ndiye ndalama zimene zisaonongekere ku nduna umenewu, koma ndalama zimenezi muzipange zonena kuti tisegule minda, tigule fertilizer, a master security wakakhale alonda azikayang'anira chimangacho. Ife tutatero pano amunyanane road ine koma usati kumapasana ma contract azinyengo ngati amenewa. Ife sitingavomere zimeneziya. Kaya mudana nafe kuchipani cha DPP mudane nafe, kaya mudana nafe kubomako mudane nafe, koma ife timangoyima pa chilungamo kuti ndalama zimene zikufuna kuti muzionongera master security kulito anthu ena aja akuvutika akufuna thandizo. Kuli misewu mvula yavumba imisewu yaduka pano, misewu yaduka kukufunika ndalama yoti tikonzere misewu. Road ine munyanane pa radio lomwe. Kuli zambiri zimene zikufunikira kuti ziko lino litukuke ni ndalama zimene mungaonongere master security. Ndiye ndalama zimene zikufunikira zipite kuchipatala zikagule mankhwala. Ndalama zimene zikufunikira kuti tisegule ma mega farm akuluakulu alime chimanga wina wake azathandizike nacho chimanga chimenechi. Tikufunikira ndalama zimene mufuna kuti muonongere master security. Ndalama zimene tipangire misewu iyi kudukai. Iyi kamanga achakwera misewu yosalimba mabridge achangoti kwefu kumangopita. Tikufuna ife tipangire zimenezo. Taona ni msewu wa M5, msewu wa M5 waduka, msewu wa M1 waduka. Ndalama ngati zimenezo zinayenera zizikagwira ntchito zake zimenezo. Misewu yambiri ilibe zikwangwani zimenezo zinayenera kuti ndalama ngati zimene zigwira ntchito ngati zimenezo. Ambiri ali muzipatala kufuna thandizo. Taona ni anthu ena panopa ndi kuyankhula pano fertilizer sanagule, akufunikira fertilizer agudwe apasidwe anthu ngati amene alime azidalire pa ukati zidya. So pano inu mufuna mutenge ndalama zambiri mpereke ku master security ndicho linga joli muzingopitisa ndalama zopanda ntchito. Ndiye mafuna nene kubomako kuti masewera mwayambawa iya ifa munyanane sitingamvetu. Tili pano ndikukuunikirisa ngati simuumva 2030 anthu akubudulapo ni nkhani zake zimenezi. 2030 akubudulani ndithu anthu sanga kusiyeni yayi. Munyanane road ne bwanji tisiyane pamene pamunali ndine Katundu na Mandwa. Ndapita ndapatuluka mukudya chani pano ndikufusena nzanga. Mukutafuna munkhaka kapena mukutafuna karapawo kapena mukutafuna chani. Ifa munyanane timangobwera pano kungolo yankhula chokhacho chimene tachiona kuti ichi nchopotoka. Ndapita twine. Imeneyo inali radio lomwe kuunikirapo nkhani imene yavuta kwambiri ya contract imene ikufuna kupasidwa master security ndi aja MRA.
kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment.